Un avión de Viva Aerobús que cubría la ruta Puerto Vallarta-Monterrey, se le salieron las ruedas delanteras del tren de aterrizaje, lo que provocó que la nariz golpeara con el asfalto antes de despegar. Afortunadamente, la aerolínea informó que la tripulación y pasajeros resultaron ilesos, pero según los pasajeros, 2 mujeres se lastimaron las piernas. Aparentemente, el tren de aterrizaje fue girado más de 180 grados, es decir, dio la vuelta completa y después rotó un poco más. Y esta rotación de más, bueno, todo esto me lo explica mi nieto Thibaut, que es un experto en aviación, experto en serio en aviación. Dice, dio demasiado giro, rompió el eje y de ahí vino el desenlace. Es un avión Airbus A320, que es un aparato pues probado por todos lados, ¿no?